Nyob zoo tsoom mloog cov saib hmov thiab tshua tag nrho nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham ib qho xwm txheej ntawm no rau peb tau mloog. Qhov xwm txheej no kuv muab tis npe hais tias ntes tau tuag tam sim. Yog vim li cas kuv ho muab tis npe hais tias ntes tau tuag tam sim? Qhov xwm txheej no yog ib qho keeb kwm uas tsis zoo kawm. Yog li ntawd peb soj qab mloog tau tam sim no. Txab Nyoos yog ib tug neeg tua neeg npog nroj ntsuab tuag coob tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Puas-Tuas-Kej. Tus neeg no yog ib tug neeg tua neeg tuag coob tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Puas-Tuas-Kej. Thaum kawg kuj raug tsoom nom tswv hauv teb chaws ntes tau thiab muab tua pov tseg yam tsis khuv xim hlo. Dhau qhov ntawd lawm cov nom tswv lawv tseem muab nws lub taub hau txiav coj los mus tso rau cov tub txawj ntxhais ntse los yog tub tshawb fawb los mus khub khuab xwm xam seb yog ua li cas tus neeg no ho yuav muab neeg tua tuag coob tag npaum li. Lawv kuj xwm xam nws lub taub hau los ntev xyoo lawm, tab sis kuj tsis muaj ib yam dab tsi yuav ywm ncas tau thiab kuj tsis muaj qhov yuav txawv li cas li. Txab Nyoos thaum ub yog ib tug neeg dog dig xwb, nws thiaj li khiav tuaj mus nyob rau hauv nroog Lisbon. Nws txoj kev xav yog yuav khiav tuaj mus nyob rau hauv nroog loj, txhawm rau yuav nrhiav hauj lwm kom tau nyiaj los mus yug nws tus kheej. Tab sis nws txoj kev xav kuj ho tsis muaj tseeb, thaum tuaj mus txog hauv nroog kuj nrhiav tsis tau hauj lwm. Yog li ntawd nws thiaj li muaj txoj kev xav txawv, nyiag luag tej khoom, quab luag tej kab paus nyiaj, nyiag luag tej saw nyiaj saw kub nyob ntawm caj dab. Ces nws txoj kev nrhiav noj tuaj nyob rau hauv nroog Lisbon ces yeej yog tias nyiag luag tej saw, nyiag luag tej kab paus li no tas li xwb. Ces nws txoj kev nrhiav noj no kuj yog hais tias nws kuj peem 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 tau ntev xyoo tom qab no, ces kuj ho nyiag tsis tau luag tej nyiaj los ces zoo li kuj tsis muaj nyiaj siv nyob tsis tau. Thaum no ces nws thiaj li muaj lub siab xav, siab lim hiam, siab ntais ntuj, xav tau luag tej nyiaj luag tej tsis kam ces kawg muab luag tej tua pov tseg xwb. Cov neeg feem coob raug nws muab tua pov tseg yog cov neeg tuaj mus yuav khoom txawv nroog es rov qab los txog puag tom tej ya kev ya ncua ces nws tos kev muab tua pov tseg puag tom tej ya kev ya ncua, tib tias tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg paub. Yog li ntawd feem coob coob kiag ntawm nws muab tua pov tseg yog nws mus nyob puag tom tej tog kev uas muaj kwj hoob dej los yog thoj dej tej ces luag los li ib ob leeg xwb ces nws yeej muab tua tuag tag li. Thaum nws muab tua tuag ces nws kuj tshawb luag tej khoom los yog ntawm luag tej ib ce seb muaj yam khoom twg, yog hais tias ntxim li yog nyiaj los yeej nqa nyiaj mus lawm, ho yog khoom yuav pauv ua tau nyiaj los nws yeej nqa tag, ces muab luag tus neeg tuag ntawd coj mus pov rau tej kwj hoob los yog kwj deg ntawd. Ces yog nyob rau lub caij ntuj nag ces kuj muaj dej loj loj tej los tej thaum ces dej kuj muab kuav mus tej tus neeg lawv kuj ho nrhiav tsis tau. Ho nyob rau tej thaum tej lub caij ntuj qhua ces kuj muab pov rau hauv tej kwj hoob los ntev ntev tom qab mam li muaj neeg hnov tsw lwj los yog mam muaj neeg pom, ces thaum no twb ntev ntev ces luag kuj nrhiav tsis tau lawm thiab. Thiab nyob rau puag tom tej ya kev ya ncua ces kuj ho tsis muaj koob poom cos piv tej pom li thiab ces nws kuj yog nrhiav noj li no los tau ntau lub xyoo tom qab no. Txab Nyoos txoj kev tua neeg, nws twb tua neeg tuag dhau lawm 70 zaus los lawm. Ib zaug no mas nws twb tua tuag li ntawm ob leeg peb leeg. Tej zaum yog hais tias muaj ib leeg los ces nws kuj ho tua ib leeg xwb, ho muaj tej zaum muaj li plaub tsib leeg los nws yeej muab tua tuag tag nrho li. Ces suav cov neeg nws tua ces ze li ntawm 120 tawm leej li lawm. Tab sis zoo li lub qe lwj yuav muab npog npaum cas los zoo li yeej yuav lwj tsw tawm rau neeg ntiaj teb pom xwb. Thaum kawg cov tub ceev xwm los yog tsoom nom tswv hauv teb chaws Puas-Tuas-Kej thiaj li ntes tau thiab muab nws tua pov tseg yam tsis khuv xim li. Dhau qhov ntawd lawv txawm muab nws lub taub hau txiav coj los mus tso rau cov nav vib thaj xaj lawv xam seb tus neeg no lub hlwb thiab cov neeg hauv ntiaj teb no lub hlwb puas sib txawv los yog zoo ib yam ua cas tus neeg no ho yuav mus tua neeg tuag coob tag npaum li ntawd. Tiam sis phom ntawm cov nav vib thaj xaj lawv khub khuab nws lub hlwb ntawd los yeej tsis muaj dab tsi txawv ntawm li cov neeg nyob ntiaj teb no li. Yog li ntawd niaj hnub tam sim no nws lub taub hau lawv txawm muab teev cia rau hauv hom phib phim taj phas tso rau neeg ntiaj teb tau saib thiab rau cov tub txawj ntxhais ntse lawv ho tau xwb xam thiab seb Xab Nyoom lub taub hau twb muaj hnub nyoog li ntawm 176 xyoo los lawm, tab sis niaj hnub tam sim no yeej tseem muaj nyob rau teb chaws Puas-Tau-Kej. Qhov xwm txheej los yog ib qho keeb kwm no yog kuv muab los ntawm tus website vientianehour.com. Tus link yog nyob hauv qab ntawm daim clip video no. Yog nej leej twg tsis ntseeg no los nej nkag mus saib tau. Ua tsaug ntau.